Khi no ces no pab niam yuav tau ib co nas no puag pem wb mus xais tuaj ces yuav los muab txhoov ua noj tshais na, npaj tshais noj. Qaib nas, nyob nplooj ces yuav los na. Cov paj muaj ntsis tsaus ho tuaj no na. Nas no mas tha tau ib tug no, xob tug nas. Nas toj ciab no. Cov no mas yog tias muaj, nas no mas yog tuaj ua mas yog tuaj lawv thawb thiab tas, tas lawm cov phooj ywg lawm. Tias qhov tias nyob nram Vias no tseem muaj plaws kas theej, muaj los cov kub xwb ces noj lawm. Tsis puab nas, tus no mas nce tau qhov qab noj na. Ntxim qab tiag tiag, tus nas toj ciab. Mas tsis yog nas tsuag, nas txheeb, nas hooj twj. Tus no mas yog li no. Qab tag li. Qab, peb ua tau mas yuav cov qab. Ib tais peb tug mas qab. Tau kiag no, qab no, yeej puab nas noj tsis loj li. No ces npaj los paub na. Paub los noj mejสบายสบายเด้อ ນອນແບບທຳມະຊາດເລີຍ ຕາຕາເລີຍ. Tsis caum. Rau, rau pem no thiab tsev, rau thiab na. Xob tej ces tej nyuag hom tej, tej yuav siav mas rau na, hliv kiag rau na. Rau kiag no lawm, qab tas xwb xwb yuav no na. Kua txob, kua txob ces, kua txob na, coj mus tso rau hauv ntej ib ple los tus nyiam ntsim ces mam li paim kiag xwb na, mam li muab ua kom nws tawv na, paim rau hauv na. Mam li mus ntav tau dub tso na. Tau dub tso no na. Tau dub na. Cov ntsia cov me kua xwb ces twb ntxim qab tas tas li. Txog cav nqaij nas, nqaij nas, nqaij nas. Qab kawg thiab. Haib tseg tseg, tsw qab rog tiag, qab tiag tiag. No, tsam no ces npau duj dam li no, tib co me ntxim qab tshaj plaws li. Nqaij nas, nqaij nas ncuav txheeb thiab nas hooj twm ib sib xyaw daws hauv no. Ncho paj lug, tib co me kua mas ntxim ntxim qab na tsoom phooj ywg na. Tsw qab ntxiag lawm xwb na. Mas cov ntawm no ces kuv cov niag me phav npoob na, phav npoob kib na. Ntxim qab tshaj plaws li thiab cov phooj ywg. No na, tsis no ces kuv xuas kuv cov hom nplais os thiab dos thiab zaub xwb qaib rau, hliv kiag no rau na. Tso hom rau ces tsawv xwb na. Ntxim qab tiag tsoom phooj ywg. Npau duj dam ntxim qab tiag tiag. Ib nkaus no ces plig zoj tsawv kiag xwb na. Tsis no ces siav kiag li no lawm na tsoom phooj ywg na. Tib co me ntxim ntxim qab li no na tsoom phooj ywg na. Ces yuav npaj rau tshais ces noj lawm xwb na. Cov paj lug tsw qab ntxiag xwb, cov paj no. Cov me hom los cas ntxim qab tag npaum li thiab ntuj tsoom phooj ywg. Yog rau tau mas nej mam nrog peb noj na. Tsam no ces siav kiag, muab rau kiag no noj, nrog peb noj tshais na tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam tsoom txiv na. Lawv them nqi xa los tej zaum li cas los yuav khoom tsis los es kom lawv them nqi xa los mas yuav dua qab tiag tiag. Cov phav npoob los qab, mov cub na, cov no mov cub tau rau li nkaus. Haib tais dej los rau. Qab tiag tiag, nrog peb noj na, noj tshais no. tshais xwb los nws muab yeeb rau saib thiab. Kuv tus tub ne, tsis tau noj mov, yog mam kib qe rau noj xwb os. Kuv tus tub ces noj qe xwb na. Pov tsis mov. Pov tsis mov. ສະບາຍດີ. ແມ່ນ ເຮັດແລ້ວ ໂດຍ ມີແລ້ວ. ອັນນີ້ມາແຕ່ຊຽງຂວາງເດີ. ມີແລ້ວ ໂດຍ. Cov niam tsev tsis tau tsau na, kuv ces twb tsau lawm. Sib ntsib dua, nyob zoo nej txhua leej txhua tus dawb.